Pessoal, boa tarde. N kre fala un koisa ku nhos muito importante. Kultura é pilar di dezenvolvimentu di povu di Kabu Verdi. Un prédiu sen pilar ta ronba. Ka ten nun prédiu ki ka ta podu pilar. Pilar é moda kel skletu, é skletu mesmu di kel prédiu, kel konstruson. Nton, sô pa nu ten un mínima di nuson, sô pa nu ten un mínima di nuson ki povu di Kabu Verdi ka tene pilar. Nos é intilijenti ti dimas ki nu rinka pilar. Nu fika moda vertebradu, invertebradu ki digu. Nhos ta imajina bo sen skletu bu ta anda? Ah, nton djentis, é kel-li ki é prubléma ki nu tene na povu di Kabu Verdi. Un povu ki ta poi kafanhotu na dinheru ki kafanhotu foi disgrasia di agrikultoris di Kabu Verdi na kel épukas ki ami N ta lenbra ki ovi praga di kafanhotu. Un povu ki ta poi alkólatra na dinheru. Kel-li é gravi. N ka ta fla-u nen di prostituta. Gentis, é gravi. Gentis, un povu ki ta torna, nhos obi ben li, un povu ki ta valoriza kel ki é di fóra más di kel ki é di déntu. Bu ta é klaru pamodi é prublema gravi. Un povu ki ta dipende di otu povu dentu di se país. Gentis, é gravi. Eli, ka ten ningen ki sa ben konpo Kabu Verdi. Kel-li go mi go ki sa papia ku nhos go koiza sériu. Ka ten ningen ki sa ben konpo Kabu Verdi. Si ka djobedu kultura di Kabu Verdi, kultura é povu, kultura é un nason, kultura é ka dinheru, kultura é alma, spiritu, kultura é union, kultura é patriotismu, nasionalismu. Ka ten un partidu ki sa ben konpo Kabu Verdi. Kel-li N sta fla nhos klaru. Ami N ta pensaba txeu koza diferenti. Últimus dias N sta ta faze uns piskiza, N sta faze uns análisis. Gentis, un povu ki ta vive di festa, ki ta vive di paródia, ki ta vive di seksu, ki ta vive di manipulason, di mentiras, Un povu ki ta vive di tra vantajen. Un povu ki ka ta kridita nen na se própi eroi, Amílcar Cabral. Un povu tudu trapadjadu. Kabu Verdi éra un bes ki nu ka tinha nada, nu tinha tudu. Gósi ki nu ten tudu, nu ka tene nada. Kabu Verdi e foi formadu di jerason pa jerason, kel jera, kel ultimus jerason ki sta li atualmenti, nu tene un dizastri ki son os pulitikus kabuverdianu, kel la ki disgrasi di Kabu Verdi, partidus di Kabu Verdi, kel la ki disgrasi di Kabu Verdi. Gentis, N kre papia ku nhos muitu klaru. Nhos odja kuzê ki ta kontise. Tudu país dizenvolvidu, e ta dizenvolve na tudu setor. Tudu país dizenvolvidu, setor privadu ki é mutor di dizenvolvimentu. Tudu país dizenvolvidu é un país viradu pa merkadu di negósiu, negósiu internu, produtu brutu. Un país ki ka ten un fábrika di faze un papel ijiéniku. Di limpa ratxa uau ta dizenvolve? Dja nhos ten ki para pa un papel ijieniku. Kabu Verdi ka ta produzi nen un papel ijieniku. Papel ijieniku é koza fásil di faze. Nu tene monti papel la ki ta da pa faze risiklajen, ki é so pa limpa ratxa, ratxa uau. Ka ten un fábrika di risiklajen. Mi N ka se ki mundu nu tene prublema ke sa ta fla di saneamentu di lixu, di bota lixu, kema kontentor, di tudu ki sa ta kontise ka? Abo bo ka ten pulítika di lixu, bo ka ten pulítika di saneamentu, ka ten pulítika di saneamentu, ker dizer, un ta ataka kel otu ta konpu, un ta ataka kel otu ta konpu, kel otu ta ataka kel otu ta konpu, kel sa ta konpu, kel otu sa ta ataka, kel sa ta ataka sa paga pa distrui. Ago kel la ki mundu, ki país ta dizenvolve si? Nhos responde-m. Nhos responde-m, un país ki ka ten un fábrika di tratamentu di lixu ta dizenvolve? Un país ki tudu se produtu é inportadu? Nhos responde li, gentis. Gentis, nu ta, nu ta kridita na txeu kuza pamodi nu, nu tene vontadi, nu ta sunha. Nu ta sunha na txeu kuza, ma un país ki nen un fábrika di trata un garafa ka ten, é tristi, gentis. Un país ki tudu koiza ta torna na lixu. Menti di povu kabuverdianu ta produzi muita lixu. Purki si ki era un povu ki ta, ki ta produziba lixu mental, dja lutaba pa txeu se direitu. Nu ka tinha prubléma di barku, nu ka tinha prubléma di avion, nu ka tinha prubléma di lus, nu ka tinha prubléma di agu, nu ka tinha prubléma di pulítiku ta entra pobri, ta sai riku, i pulítiku nunka ba kadia, povu ta vive na mizéria, é droga, álkol, prostituison, é ta, ten dinheru pa festival, ten dinheru pa fésta, pa tudu kuza. Ta gastadu milhons na festival. Ka ten anbulánsia, ka ten karu lixu, ka ten kontentores, ka ten bonberu. N sa fla-u kes bazi di kumunidadi ka ten. Ka ten dinheru di paga funsionáriu, ma ten dinheru di faze festival. Ka ten dinheru di faze un ponti, di faze un bala, di faze un drenajen di agua ki é pa pasa subteraniu. Ka ten kondisons di nada. Tudu kanbra é fobadu, ma tudu kanbra ta faze se festival tudu anu, ta gastadu milharis. Agora, doidu é nos ki sa ta poi dinheru pa rezolve prublema di povu di Kabu Verdi. Anos nu ta rezolve prublema, es es ta fika na festa. Pur isu Kabu Verdi ka ten tadja. Abo, abo kel povu na Kabu Verdi la tene kondisons di dizenvolve? Kel é un pergunta ki N sta faze nhos tudu li, gentis. Gentis, kel povu ki sta na Kabu Verdi ki N sta ta odja la, tene kapasidadi di dizenvolve? Kuzê ki nhos ta ntende pa dizenvolvimentu? Nhos responde-m. Kuzê ki nhos ta ntende pa dizenvolvimentu? Kuzê ki é dizenvolvimentu? Nhos responde-m, kuzê ki é dizenvolvimentu? Algun dia nhos odja Kabu Verdi dizenvolve? Kuzê ku ta ntende pa dizenvolvimentu si bo nunka bu vive na un país dizenvolvidu? Ah? Responde. Abo, se eu vive num país desenvolvido, que eu tenho contributo no país desenvolvido, que eu tenho experiência de país desenvolvido, de eu aprendi hábito, eu aprendi costume, eu aprendi costume, estilo de vida, mó na América, por exemplo, mó na América, abo é obrigado a pensar às vezes, se que boca que pensa, mo americano, mas tem hora, tu pensa mo americano, bu tem que chegar trabalho na hora. Bu ten ki ta sai di trabadju na óra. Bu ka pode falta trabadju. Bu ka pode roba na trabadju, ma sô roba waka kadia. Bu ta kore di kel trabadju ka ta levantadu prosesu. Bu ka pode dadji na bu mudjer. Bu ka pode xixi na rua. Bu ka pode. Abo pô sa na un pa, abo pô intende dizenvolvimentu, bu ten ki ser un país dizenvolvidu. Bu pode intende kuzê ki é dizenvolvimentu. Si abo nunka bu vive na un país dizenvolvidu, modi ki abo go bu ta intende dizenvolvimentu? Se bo nunka piska la mar, se bo nunka bu pega vara na mon, nunka bu murgudja, modi go ku ta fala ben papian di mo ki ta kasadu lagosta, di mo ki ta piska tubaron, mo ki ta piska atun? Nhos responde-m, mo ki ta botadu redi, mo ki ta strobadu anzol? Nhos responde-m, gentis. Se bo nunka bu ka konstrui un kaza, Ah, Eli, se bo nunka konstrui un kaza, bu ta papia mo ki ta fazedu paredi, mo ki ta fazedu un prédiu. É kela ki é Kabu Verdi. Realidadi di Kabu Verdi é kela. É xinês ki sa ta ba Kabu Verdi ki sa faze dinheru, é italianu ki sa Kabu Verdi ki sa faze dinheru, é purtugês, é fransês, é tudu rasa. Nhos sabe pamodi? Pamodi nu ka tene kosienti di intelijênsia. abilitadu, kapasitadu pa dizenvolve. I pulítikus di Kabu Verdi nunka pusta na dizenvolvimentu psiko-sosio-kultural kabuverdianu. Pulítikus ta distrui menti di kabuverdianu. Pulítikus di Kabu Verdi é maior disgrasia ki nu tive na Kabu Verdi. Kel é un realidadi, é faktus real. Gentis, ka ta da nen pa N papia txeu kuza pa ka fika baradjadu, pa ka ben fladu ma mi sa kóntra algen. Mi ka sa kóntra ningen, mi sa fala di povu. Ami gósi kel-li ki N sa fala di el. Mi N ka sa ta pagadu pa N dizenvolve Kabu Verdi, mi N ka sa ta pagadu pa nada. N sa ta faze di kel ki ami N kre ki N sa ta faze nes mumentu li. N ka ten, N ka sa djobe puzison, N ka sa nada, ma N sa ta fala nhos faktus real. Ki país ki ta dizenvolve inda ku algen ta pupu na lata? Na se kaza el ta pupu na lata, el ka ten kuartu banhu. Ki país ta dizenvolve si el ka ta ten agua na kaza di bebe? El ka ten kanalizason di agua, el ka ten redi di esgotu. Ki país ki ta dizenvolve ki lixu tudu ta podu na un kontentor na meiu di rua, ta na un zona ta podu un kontentor pa tudu kel algen di zona ba bota lixu nel? Nhos risponde-m. Kela N sa fala nhos na Kabu Verdi interu, N ka sa fala nhos na Praia nau, pa nhos ka ben baradja Kabu Verdi interu. Ki país ki ta dizenvolve ki ora ki un partidu entra el ta kore ku tudu kes algen ki atxa la projetus, tudu kuza ta kaba, ta fazedu otu projetu. Nhos oia Kabu Verdi mo ki ba ta ben. Ki país ta dizenvolve ku un enpreza TACV na ami N ta lenbra mi mininu TACV era TACV gosi TACV é un prigu pa Kabu Verdi. Ki dia ki un enpreza di transporti marítimu i transporti aériu ta torna na un prigu pa Kabu Verdi? Pamodi nunka nu ten pulítikus kapasitadus pa trabadja ku povu. Nhos responde gentis. Ki país ki ta dizenvolve si 60 pur sentu di kriansa ta kria sen prizensa di pai? Nhos responde-m. Ki país ki ta dizenvolve mudjer ta ten 4, 5 fidju kada un ku un omi, ninhun omi ka ta responsabiliza pa mininu? Nhos responde-m. Ta ba justisa, ta ba tribunal, pai, pai ka ten multa pa pai, ka ten child support ki es ta fla na Merka, ki é suporti di kriansa, di fidju, ka ten. Mininu ta nase kondenadu na kodjon di un pai ki nase tanben kondenadu. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Ki país ki ta dizenvolve se bo sa ta spera pa un pulítiku ba dizenvolve país? Pa un partidu ba dizenvolve país? Nhos responde gentis, ki país sa dizenvolve? Nhos kai na real, ki país ki sa ba dizenvolve si? Nhos responde, nhos fala, nhos ser real. Ki país ta dizenvolve ki mudjer ta panha boion di agu ta sai na rua pa bende kopu, kopu di agu 10 skudu, 20 skudu. Ta sai ku toresma na mon, ta sai ku pastel, ku risox, ku koisa, inda ta tomadu, ta dadu ku po, inda ta robadu, ka ten justisa, ta ta abuzadu. Ki país ta dizenvolve si? Ki país ta dizenvolve sen ninhun pulítika sosial? Ka ten pulítika sosial ka ten pamodi país ka ta produzi. Kual é produtu brutu di Kabu Verdi? PIB. Un país ki ki país ta dizenvolve ta pidi dinheru pa Xina, pa Japon, pa Merka, pa Lixenburgu, pa Europa, pa tudu lugar. Ki país ta dizenvolve ta pidi dinheru? Kabu Verdi ka ta dizenvolve. Nhos ten ki kai na real. E emigranti ki vive li na Merka, bo ki vive na Fransa, na Europa, men, mundo é di mentalidadi. Ah, abo elite é ka povo. Elite é kel algen ki ta dadu mas más midjórs kondisons. El ki ta sta na tilivizon, el ki ta sta na rádiu, el ki ta sta na aprizentason di tudu kuza. Elite ki ta sta frenti di tudu kuza, má pa difende povu, elite nunka sta frenti di povu. Pur isu ki N sta ta pâpia ku nhos un kuza mutu inportanti. Pur isu N sta fla nhos un kuza mutu inportanti. Pamodi ki algen ta txoma-m vós di povu? Pamodi ki algen ta kridita na mi más di ki na pulítiku? É un prubléma, é un kuza gravi. Pamodi ki algen ta kridita na mi más di ki un profesor di universidadi? Nhos responde-m. Nhos odja un kuza li, elite ka ta difende povu, elite ta abandona povu, elite. sa ta djobe se puzison. Tudu algen sa djobe se puzison, se ben-estar. Oji na trabadju un xineza fla-m si, ma N fika ta ri. Anos ta trabadja fla-m si, tudu algen ki sta li sa pa li, sa ta ben, sa ben, sa li di dentu na trabadju pamodi na nha, na nha trabadju anos é un monti di algen. El fla, Tudu algen ki sta li na ta ben trabadja li na UMS é pamodi dinheru. Tudu algen sta li pamodi dinheru. El ten razon. Gentis, nhos obi li. Tudu imigranti ki ben stranjeru é pamodi dinheru. Tudu kuza na mundu é pamodi dinheru. Ka ten ningen ki ka ta kóre pa trabadja pa dinheru. Tudu algen ki sta ta djobe puder i dinheru. Tudu algen, tudu igreja, tudu pastor, tudu padri, tudu algen ki ta trabadja é pamodi dinheru. Pamodi ku ta trabadja é ka di grasa. Pamodi bu ten ki paga kustu di bu vida, ka sin? Nton, anos nu sta ta luta pa otu algen ba xinta pa ganha dinheru. Nhos sa ta ntende es kuzas i mo ki ta funsiona? Ma Kabu Verdi sa ta ben da un kolapsu. Kabu Verdi sa ta ben ten un kolapsu purki Kabu Verdi dja sta na reta final. Kabu Verdi sa ta ben entra nun situason katastrofi purki di manera ki país dja sta inplimentadu nin ka sa ta odja dizenvolvimentu. Pur isu ki pulitiku ta uni povu di Kabu Verdi tudu dodu. Nhos sa ta obi? Pamodi povu sa ta kridita na partidus, pamodi partidu ki sa ben ku. I ki partidu ta konpo un país? É so na un povu ki ka tene sonhu di futuru, ki ka, ki ka sabe kuzê ki é dizenvolvimentu. Di faktu, óras ki bu ka sabe kuzê ki é dizenvolvimentu, bu ta kridita mesmu, bu ta briga, bu ta mata algen própi pamodi partidu sta dizenvolve Kabu Verdi. Ki partidu ki ta dizenvolve Kabu Verdi? Nunka ninhun partidu dizenvolve Kabu Verdi. É kel omemu partidu ki sta. Bo ki partidu ki sta ben dizenvolve Kabu Verdi? Nhos risponde-m li. Ki partidu ki ta dizenvolve Kabu Verdi? Abo nhos skese ki partidu é é povu ki sta na partidu, é algen ki sta na partidu. Abo di, si dentu di partidu ten géra, ten rixa, ten puxa-puxa, ten truki, ten maldison, ten kubisa, a si partidu ku partidu dentu di partidu ka ta da, nhos atxa go ki Kabu Verdi partidu sa ben dizenvolve país? Nhos risponde-m gentis. Gentis, ami N ta fla nhos klaru, ami é klaru na nha kuza ki N ta pâpia. Stadu na iluzon, stadu na iluzon, pamodi partidu ka ta dizenvolve país. Partidu ta enpobrisi i ta dividi país. É pur isu ki Kabu Verdi sta tudu divididu, pamodi tudu algen ta foka na partidu. N ta fla-u, bu foka na bu kapasidadi. Bu foka na bu pensar, bu foka na bu na bu abilidadi, na bu potensialidadi. Abo bu ta foka na algen di partidu, prizidenti di partidu, ken ki sa ta kandidatu, abo é kela ku ta foka nel. N sa fla-u, abo, abo, kuzê ku ten di da pa Kabu Verdi? Abo, abo, kuzê ku ten di da? Kuzê ki bu ten di da? Kel-li ki é prubléma, é li ki sta prubléma. Mérka ka dizenvolve ku Clinton, Mérka ka dizenvolve ku Trump, Mérka ka dizenvolve ku Mérka ki dizenvolve é povu di Mérka ki ta dizenvolve Mérka. Fransa é fransês ki ta dizenvolve Mérka. Japon é japonês ki ta dizenvolve Japon. Kabu Verdi go abo si elite algen ki tene puder é português é chinês é italiano é francês é stranjeru ki sta na puder es ki ta kontrola kumersiu di Kabu Verdi nhos oi li aeroportu sta na mon di stranjeru mar sta na mon di stranjeru barku sta na mon di stranjeru avion na mon di tudu koisa sta na mon di stranjeru. Ka ten nun país ki ta dizenvolve. Kuandu otu povu sa ta kontrola-l. Pur isu ki Ibrahim Traoré da golpi stadu. Ibrahim Traoré fla, No, nos di Burkina Faso, nos nu ten kapasidadi di dizenvolve Burkina Faso, nu ten tudu kondisons di nu produzi ku nos povu na Burkina Faso. Es kóre ku fransês, es kóre ku tudu kes xinês, es kóre ku moku. Es país es ten kapasidadi di es dizenvolve ses país. Ki pulítiku di Kabu Verdi ta pensa kela pa kabuverdianu? E ka ta da nen ka ta el é el nhos oi ki pulítiku di Kabu Verdi ta pasa-l pa kabesa pa el kóre ku kes jentis ki sta frenti di país la ki tene tudu puder na mon? Nhos es balen ka ta da-l nen pa el abri boka pamodi kabuverdianu É un povu atrazadu. É pamodi é kel-li ki é prubléma di dizenvolvimentu. Kabu Verdi ka ta ten dizenvolvimentu ma povu sta atrazadu. Agora ku tene un povu atrazadu, un povu ki sta ta briga, ki sta ta briga lixu, un, un pulítiku ki sta ta briga lixu, ka sta briga lus, ka sta briga água, ka sta briga saúdi, ka sta briga transporti, ka sta briga evakuason, sta briga lixu. Lixu ki é prioridadi di kabuverdianu. Povu sta ta briga festival. Nhos, nhos odja un situason, ha? Nhos odja un situason. Povu sa briga festival, sabura, paródia, karnaval. Fla ka fazedu karnaval na São Vicente, bo esse mundu ka ta kaba. Fla ka fazedu Gamboa, bo esse mundu ka ta kaba. Fla ka fazedu Baía das Gatas, bo esse mundu ka ta kaba. Fla ka fazedu festa em Santa Catarina, bo esse mundu ka ta kaba. Fla ka fazedu em São Filipe na Fogo. Bu ta oja si, modi povu ta sai ku uma makriason, ma e ka ta sai ku makriason pa se fidju ten midjor ospital, ten midjor skola, ten midjor oportunidadi pa se pai ten trabadju. É un país tudu diskontroladu. Gentis, nhos obi li, Kabu Verdi ta vive so di mar se kre. Si nu ten pulítiku ku kapasidadi, e ta vive so di mar. Kabu Verdi ka meste mas nada, nen. So di mar. Ku kel agua di mar e ta poi agrikultura. Ku kel agua di mar e ta transforma em energia. Kel mar e ta faze-l turismu. Nhos ba Sal, nhos ba Boa Vista. Kenha ki ten turismu na Kabu Verdi? É italianu. Algen la Sal tudu ta papia italianu. Bu ta na, na, na Sal bu ta ba faze konpra ku ku dinheru skudu, algen ka, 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 ka gosta di skudu, algen gosta di euro ou dólar. Eu só ta odja un país tudu deskontroladu. Un turismu, abo ta ba sal, bu ta pensa bu sta na stranjeru. Bu ta pensa bu sta na otu mundu. Bu ta ba un restauranti, stranjeru ta tratadu midjor ki bo. Ten hotel ku ka ta pode entra, bu ka ta entra propi. Nen si bu ten dinheru, es ka ta dexau entra. Kel é lugar ki sta ki sa produzi i tudu dinheru ki ta entra sal ta fika tudu ka ta entra sal nau tudu dinheru ki podia entraba sal ta fika tudu na stranjeru na mon di stranjeru nhos tene noson imajina bo bu ten un txon di agrikultura ben adubadu abo ka ta faze agrikultura ta ben algen ta fla sin Ku benden kel txon li, txon goi ta produzi txeu. Ora ki kumesa produzi txon, bo bu renda-l txon. Ora ki kumesa ta produzi, poi makina, poi industria, abo go txon é di bo, el ta paga-u so fin di mes. El ta paga-u so renda. El é sa faze milhons, el é ta da-u bakatela. É sin ki é Kabu Verdi. I povu di Kabu Verdi sa ta kore tras di partidu. Niente, povu ka ta kore tras di universidadi, tras di kuleju, tras di formason akademiku. Un povu tudu tormentadu, un povu pobri, mizeriavel, un povu dizusperadu. Bu ta atxa mudjer ku 4, 5 fidju inda ta kore tras di partidu. Ki país, ki, ki país ki ta dizenvolve sin? Nhos responde-m li. Ki povu ki ta dizenvolve sin? Ki, na ki mundu ki stadu? Kabu Verdi ka tene soluson. Mi sa fla nhos klaru, pamodi mi N odja-l. Ami é un di kes algen ki ta ama nha povu, ma nha povu sta bandonadu, nha povu ta manipuladu. Alex, bo governo ka ta fla ma turismo é, é, que, que ta desenvolve Cabo, ta desenvolve Cabo Verde. Ah, já responde Reinaldo Furtado. Reinaldo Furtado. Ki país ki ten turismo ki ta desenvolve país ki tudo infraestrutura di turismo é di stranjeru? Ki dia ki stranjeru ta desenvolve otu povo? Responde-m. Kel é un pergunta ki N ta faze ki ate li N ta xinta omi ku Zé Maria Neves, omi ku kalker pulítikus di Kabu Verdi. Gentis, nunka más es ka ta durmi na ses vida. Es ta odja pamodi es tene tudu kabésa trapadjadu. Abo, ki país na mundu ki stranjeru ki ta ba dizenvolve-l? Nhos responde-m. Mérka, ki país ki dizenvolve Mérka? É ka merkanu ki dizenvolve Merka? Ki país ki dizenvolve Suísa? É ka sueku ki i algen di Suísa ki dizenvolve Suísa? Algen di Suésia? É ka algen di Suésia ki dizenvolve Suísa? I Noruega? É ka norueguês? Pur tudu país dizenvolvidu na mundu é dizenvolvidu pa se própriu povu. Abo é ka branku ki sta ba dizenvolve Kabu Verdi. Ka ten un branku, un purtugês, un europeu ki se objetivu é dizenvolve Kabu Verdi. Abo ki dia ki un stranjeru ki ba Kabu Verdi el ki sta dizenvolve Kabu Verdi? Responde-m. Ki turismu ki ta dizenvolve Kabu Verdi? Nhos sta na djodisi ka? Amigo é tékniku di ekoturismu. Algen ten ki ten muitu kuidadu na papia di turismu. Pamodi kabuverdianu ka sabe kuzê ki é turismu. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é turismu. Nhos olha, turismu entra Sal ku Bovista, la na Sal ten más di ka sabe kantu sentenas di kaza di lata. La na Bovista ten má, fazedu bairu di lata. Abo na undi ki turismu ta entra, é la ki ta fazedu kaza lata. Na, kel, kel, kel ki é desenvolvimento, ka? Sal, no, mais de 90% de jovens de Sal ta konsumi kokaína. Kel ki é desenvolvimento? Nhos responde, e, e políticos de Cabo Verde ka sta preparado. Políticos de Cabo Verde está, estão mais de 5 passos atrasado. Porque repara, abo que ta desen, abo bu ka pode desenvolve pa bu odja hotel na praia di mar, povo ta morre, ta vive di lixera de hotel. Abo kele ki desenvolvimento? Bu ta ba un banda di Sal ou di Bovista, bu ta pensa bu sta na na primeru mundu. Ora ku mesmu pa kel otu ladu, nen Kabu Verdi bu ka ta pensa ma bu sta na Kabu Verdi, ma bu ta bu ta oia algen ta vivi sen kuartu banhu, sen esgotu, sen lus. Na baraka ka ten lus. Lus é robadu, ten algen ki ten konta di, xa N splika nhos, situason di Kabu Verdi é kritiku. Kabu Verdi é ka praia nau. La na Bovista, dentu di kel bairu ki es poi nomi di Boa Speransa, nhos sabe kantu mutor ki ten la? Dentu di kel di, di, di Boa Speransa ki é bara baraka, ki, por exemplo, ami N ten mutor, N ta aluga, por exemplo, 10 algen, N ta poi 10 algen lus ku nha mutor na kaza di algen, sen suguransa, sen suguru, sen inspeson, sen nada. Mi N ta, N ta bai ku uma mutor putenti, N ta pega mutor tudu dia, N ta, N ta, por exemplo, si algen fla si, mi N sta meste lus na nha kaza, bu ta paga-m mensalmenti, N ta da-u lus. Kela, nhos, nhos imajina, na baraka. Agora, algen na baraka ku lus, si toka lumi. Bu ta odja fiu ta bai di un banda pa kel otu, tudu diskontroladu. Ka ten forsa pamodi la é salitra. So bu koba un metru i tal di fundura, bu ta da ku agua. La é txon permeavel, txon ta sua. Nton kel-li é so pa nhos tene noson. Kabu Verdi, problema di pobreza di Kabu Verdi é sta na menti. É povu ki sta pobri. Ka ten nun partidu ki tene kondisons di dizenvolve Kabu Verdi. Ka sta. Pamodi propi partidu ka ten kondisons nen di dizenvolve partidu. Dizenvolvimentu, bu ten ki ten fábrika, bu ten ki ten indústria, bu ten ki ten transporti, bu ten ki ten mar pa dizenvolve mo kazu di nos, bu ten ki ten indústria ki ta uza sol, bu ten ki ten tudu kondisons pa dezenvolvimentu é ka so na 2 ilha. Bu ta ba Sal di Bovisa, si, si nunka bu ba Kabu Verdi. Un stranjeru ta ba retu Sal i Bovista na otel. Ora ki regresa pa Fransa ou pa Holanda pa Inglaterra, el na se kabesa Kabu Verdi é Bovista ku Sal, é sima sta. Ma si bu lebal la pa fundus di na undi ki é prublema, el dja ta fla si, nah, kel-li é ka kel Kabu Verdi ki N bai. Ki país ki ta dizenvolve ku algen ta pupu na lata, nha jenti? Ku algen grandi ta pupu na lata. Ki algen ta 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 ta, ta buska agu na boion. Nha jenti, nhos responde-m pa N pode ntende. Hã? Algen ta buska, dja nhos odja li, tudu otel, tudu otel dentru di Sal i Bovista, nhos obi, tudu otel dentru di Sal i Bovista ten disenalizason di agua di mar. Nhos sabe kel-li? Tudu otel ten se própiu ligason di agua, e ten se própiu sentral, e ten se própiu esgotu. E ten tudu otéis dentru di Bovista ten di Sal i Bovista ten ses propi infrastruturas di otel. Lus ta bai na Sal, otel tene sentral preparadu otomatikamenti, ta txiga ta pega. Nen bu ka ta oia lus ta bai. Lus ta bai pranka otel kuza dja pega mutor. Automaticamente. Um país, ki país ki ta desenvolve cheio di dívida? Cabo Verde, dívida ki Cabo Verde tene, ninguém ka sabe kantu é valor di dívida. Um país ki político tudo ta rikise, político tudo ta sai gordo, tudo ta sai ku empresas. Ki país ki kel ki kel kel ki país? Político ta fazeu skravu. Ah? Políticos ta kontau mintira di tudu manera. Ta faze política ku manipulason, ku mintira, promesas, propaganda. Ora ku a odja nada ka fazedu. Gentis, é ka di gosi. É kulturalmenti. Menti di nos pulítiku sta danifikadu. Pamodi Kabu Verdi é un povu stragadu. Gentis, é faktus real. Kabu Verdi é un povu sta stragadu. É mo bu panha un 20 pexi, bu mete-l na un barku di pexi, ma tudu kel pexi, kel 20 pexi sta tudu stragadu. Tudu kel pexi ta straga, ta kontamina. É sin ki kabuverdianu sta. Un povu ki ta vive di álku, un povu ki ta vive di séksu, un povu ki ta vive di aparénsia, un povu ki ta vive di pidi. Ah! Na nha jenti, é tristi dimás própi. Kel-li, kel-li é tristi dimás. Nhos obi li, kel dizenvolvimentu ki nhos sa ta djobe la pa, pa Kabu Verdi, ki nhos sa ta papia la, maior kabuverdianu ki ten puder di konpra é imigranti, el ki ten prublema di ba Kabu Verdi. Europeu ka ten prublema ba Kabu Verdi. Gente, é komplikadu, ah. É komplikadu ti dimas. N ta torna ripiti nhos kel-li ben klaru. Ami, pa N sai di Merka pa Japon, abo bu ta sai di Merka pa Kabu Verdi, ami N ta txiga Japon. Nau, pa N sai di Merka pa Kabu, pa, pa Japon, abo bu ta sai di Fogu pa praia, ami N ta txiga Japon inda bu sta na Fogu. I sen dia di txiga, ki é un óra di viajen. Japon ta faze-u el na 15 óra ô 10 ô 12 óra. N ta txiga, bo ka txiga. É preokupanti. Ki país ta dizenvolve si? Nhos odja, prubléma da nason Visenti. Tudu igreja, kes igreja, igreja tudu fika kaladu. Imigranti ki faze papel di igreja, imigranti faze papel di governanti, imigranti ki faze ki faze ki governa país, imigranti fika papel di kambra, imigranti ki fika kuza ki nu da pa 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 pa. Pa Son Visenti ka ten un partidu ki da. Nhos ka, ki país ta dizenvolve si? Nhos é sima nen. Imigranti ki é sol di Kabu Verdi. Sol di família di Kabu Verdi não, pamodi Kabu Verdi é duminadu. Bu ta briga ku un xinês, bu ta ba kadia. Si bu ratxa xinês un soku na odju ku un tupi na odju, bu ta kadia. Xinês ta entupi odju, bu, é ka ta kadia. Nhos ka é só ken ki sa matadu, é só koitadu. Nhos ka é só ken ki sa móre, é só koitadu. Nhos é fransês ta móre na Kabu Verdi, nhos é inglês ta móre na Kabu Verdi, nhos é italianu ta móre na Kabu Verdi, nhos é português ta móre na Kabu Verdi. Nhos tu é só koitadu ta móre tudu dia, un monti di algen ta móre. É pamodi na ospital, é pamodi medikamentu, é pamodi ka ten evakuason, é pamodi kel-li, é pamodi kel otu, é un monti prubléma. I povu sta mergulhadu na droga i álkua i prostituison. Kel-la ki é realidadi di povu di Kabu Verdi. Kel-la ki é faktu real ki ningen ka krê seta. Agora ki povu, ki modi ka ten un partidu nun guvernu di Kabu Verdi ki ta dizenvolve ku un povu alkólatra. Nhos sta na brinkadera, djentis. Abo nu tene prublema ke pa nu konbate ke prublema mental di povu. El bu ta poi tudu kabuverdianu ta ganha 100 kontu ta moredu mas txeu di ki sima sta sima sta la. Pamodi ago ki konsumu di droga, ago ki prostituison, ago ki álkol, ago ki festival, ago ki festa. Pamodi é un povu ki ka tene responsabilidadi, djentis. Djentis, u ki N sa fala ku nhos, u ki N sa ta fala ku nhos é un faktu real. Bu ta panha el, nhos odja li, Kabu Verdi ka ten kondisons di dizenvolve. Xa mostra nhos un koza li pa nhos odja. Ta podu, pur izenplu, tudu kabuverdianu ta dadu 100 kontu pa mes. Djentis, ospital i simiteriu é pa ba abri. Ten algen ki nen un anu e ka ta pasa di se vida. Pamodi é un prubléma porque povu sta duenti. Gentis, é realidadi, povu di Kabu Verdi sta duenti. Abo, modi ki un algen ta ganha un monti di dinheru ladron? Ha? Abo bu ta pagadu renda, bu ta pagadu lus, bu ta pagadu tilifoni, bu ta pagadu kumida, bu ta pagadu tudu kuza, karu, kondutor, guarda-kosta, tudu koza. Ago ku ta roba. Kele ki bai kele. I koitadu go, kada bes ta enpobrisi. Abo bu ta konkori, bu ta pensa bu sta faze algun kuza. Ora ku subi na puder, kel kel algen ki sta kridita na bo ta ben oia, bu ta ben oial tudu mariadu, nen nen bu ka ta odjal, nen bu ka ta ligal mas. É sin ki nos pulítikus di Kabu Verdi. É só promesas. Gentis, nu kai na real. Kabu Verdi ka sta dizenvolve nau. Kabu Verdi ka tene soluson di dizenvolve. É stranjeru ki sta toma Kabu Verdi. I stranjeru ta uza, ta abuza, ti dia ki e kansa di e ganha, Pessoas ta larga tudu na mon. País ta fika tudu rebentadu. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos isi un koza mutu inpurtanti. N kre fala ku nhos keli un koza mutu inpurtanti. Si abo bu ka sa ta dizenvolve, país ka ta dizenvolve. Dizenvolve é ka trabadju. Dizenvolve é nível di vida, é kondisons. Bu ten ki ten esgotu na tudu sidadi, bu ten ki ten fosa, kuartu banhu na tudu zona, na tudu kaza, na ospital, na jardin, na ten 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 jardin ki mininu ta pupu na rua. Nhos sabe kel-li? N sa fala jardin, N ka sa fala nen otu skola no. Suguru di medikamentu ka ten. Abo bu ten suguru, abo bu ka ta usufrui di suguru. Bu ta paga impostu, bu ka ta bu ka ta tra proveitu di impostu. INPS, bu ta mori riba di kama pamodi bu ka podi mandadu pa Purtugal. Bu ta spera ti bu mori. Ki país ta dezenvolve si? Un país sa ta pensa na manda algen pa Purtugal? Un país ki Zé Luís sa ta pidi dinheru pa podi manda algen pa ba trata la Senegal, ki país ta dezenvolve si? Nhos responde-m, nhos kai na real. Ki país ki ta dizenvolve sen infrastrutura báziku di un di dizenvolvimentu? Abo bu ta poi pé di mangi na na un txon simentadu? Ha? Abo ta poi koku na alkatron? Un kau alkatruadu? Gentis Kabu Verdi, N sta tristi mesmu ku situason di Kabu Verdi. Pamodi prublema ka sta so, é ka na pulitikus nau, prublema sta jeral. Familias sa ta ka dividi. Familias ka sa da ku konpanheru. Amigu ki era amigu na infansia dexa di ser amigu. Moda mi, mi gosta txeu algen, nu ka ta papia pamodi el é un partidu, ami, ami, ami N ta papia, ami N ta papia kel ki N ta pensa. Ami é ka robô, ami N ka ta kontroladu. É pur isu ki N sta fla nhos go. Más pa frenti, nhos ta ben tra konkluzon di kuzê ki N fla nhos li. Pamodi país ka tene soluson. Nu tene un país duminadu pa bandidus, un país tudu diskontroladu. Tribunal ka ta sirvi. Tribu, ken ki sta prezu devia staba livri, ken ki devia staba prezu ki sta livri. Ken ki sta livri ki devia sta prezu. Nton, gentis, N ta para pa li. É só un chamada di atenson. Un beju grandi. Ki N ta ben korta vídiu gósi li, bon, N tene nha okupason di N faze. Gósi li N sa ta faze un extra trabadju tanbe, nha sa ta odja. Nton, N ta dizeja nhos tudu muitu bo tardi, muitu bo noiti. Kabu Verdi ta dizenvolve na 2000 e 2100. Na 2100 ki Kabu Verdi ta kumesa da ton pa dizenvolve. Pamodi dizenvolvimentu di Kabu Verdi ka sta. Kabu Verdi kiria ku piska atun na lagoa? Nunka N odja. Gentis, ami nunka N odja atun piskadu na lagoa. Atun na lagoa ka ten, tubaron na lagoa tanbe ka ten. É sin ki é Kabu Verdi, é un atun na lagoa. Agora, modi ki atun go ta ba para lagoa go? Pamodi lagoa agu ta kore riba di areia.